السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. والصلاة القائمة محمدا وسيلة الفضيلة وبعثه مقاما محمودا. الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec lui-même nous demande pardon, et avec lui-même nous cherche guidance. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala kont le mal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa oummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, dan soura Al-Ahzab, soura 33, ayat 70 a 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," e bann ki ena iman, "ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah." Gagn lafreyer pou Allah, gagn lamour pou Allah, pran konsians ki ena enn Allah, enn Rab, le sel, linik propriyeter e zeran de sa lemond la. "Wa qulu qawlan sadida." Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, li kontigne, li dir, e kan zot koze, koz bann parol sadid, bann parol ki vre, bann parol ki bon, bann parol ki zis, "yuslih lakum a'malakum," par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, donn nou de bienfe kan nou koz bon parol, seki premie ladan, li fer nou bann amal, li fer nou bann aksion vinn bon. "Wa yaghfir lakum dhunubakum." E deziem bienfe kan nou koz bon parol, seki Allah subhanahu wa ta'ala, li promet nou ki li pou pardonn nou nou bann pese. "Wa man yuti'illaha war rasul," e ninport sannla ki obeir Allah ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport kisannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn fer okenn ditor a Allah, exsepte ki li pe fer ditor a limem. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Fa inna asdaqal hadithi kitabullah." Sertennman, meyer parol, meyer hadith, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, so liv, Al-Quran. "Wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." E meyer gidans ki nou kapav vinn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. "Wa sharral umuri muhdathatuha." E parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion. "Wa kullu muhdathatin bid'a." E tou bann inovasion, li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. "Wa kullu bid'atin dalala." E tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dalalat, ver legarman. "Wa kullu dalalatin finnar." E tou legarman, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dife lanfer. Wa ba'd, kanta nou mesaz pou azordi, touzour Allah subhanahu wa ta'ala, nou dimann avek li, nou dimann li dwa, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, ki et mansione dan soura 20, ayat nimero 25 a 28, "Rabbi shrah li sadri," O Allah, ouver nou lestoma, "wa yassir li amri," fasilit nou tas, "wahlul uqdatan min lisani," retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, "yafqahu qawli," afin ki nou kapav konpran seki pe dir azordi. Alor, nou fer enn ti recap lor nou antite, noumem nou, bann ki, ant gilme, nou apel nou mizilman, e ki mizilman, ant gilme, vedir enn kikenn aslim, ki finn soumet totalman, totalman, pa an parti seki mo kontan, an parti seki mo pa kontan, mo pa pran, mo pa fer, mo pa pratike, mo pa rekonet, ouswa mo zwe mor. Non, enn mizilman, se selwi ki soumet li totalman a lalwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, dapre sharia e dapre sunna de nou profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Kler e net. Alor, pena lot definision de enn mizilman. Fode soumet totalman. Sharia, ou pou gagn li dan Koran e ou pou gagn li dan sunna de nou profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Kler. Me nou remont enn tigit pli lao, nou profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem 124 000em profet. Inn ena 124 000 profet, le dernie, Khataman Nabi, ki vedir apre li pa pou ena profet, pa les bann Ahmadia, bann Qadiani, pe met billboard partou, pe dir zot mizilman. Non, non, pa mizilman. Selwi ki pretann ki apre nou profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, ena enn profet, pa mizilman. Pa mizilman. Kler e net. Pena diskision lor la, pena disansion, pena diferans dopinion. Kler e net. Ahmadia, Bahaoullah, tousala, pa mizilman. Wi, inn derive. Wi, zot servi Koran ou sertin eleman dan Koran e dan Sunna, me pa mizilman. Mem ou pou met billboard, ou pou dir ou enn mizilman, pa mizilman. Mem ou ena enn sertifika ki pe prouve ou ena enn papa, enn mama mizilman, la, dan sa masjid la, si ou pa pratikan din al-Islam, pa mizilman. Kler e net. Alor, bann frer ek bann ser, Zordi, kan nou get rezilta dan nou bann masjid atraver lemond, osi bien ki atraver Moris, ena 5 a 10% dimoun ki pratik sink fwa swalat. 5 a 10% dimoun. Savedir nou res 90. 90 la ki ete, Allahu alam. Me selman dan sa klib ki apel Alislam la, fodre ou mizilman pou ou ladan, pou et mizilman, premie ou klir sink fwa swalat. Obligatwar sa. Pena swa. Pa pena kan mo anvi mo fer, kan mo pa anvi mo pa fer, kan mare ot mo fer, kan mare bas mo pa fer, kan plenn linn mo fer, kan pa plenn linn mo pa fer. Non, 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 non. Ou pa souri Muslim, ou pa tang Muslim ou. Sorti lor sezon. Non. Mousalman, koumansman, ziska ou ne, ziska ou mor, ou bizin mousalman. E pratik lalwa nou din. Azordi, letan nou remont listwar, nou trouv sa dernie profet la, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Isi, bon, va dir, mo tann sa gol ki ou abitie kriye lor nom Muhammad. Pa pe tande tou. Muhammad. Wi, pa gagn onte, bizin gagn onte pou dir sa la. Pa dormi, res avek mwa. Sa profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, li, Allah inn avoy li 1440 bann ane de sela. 1442, nou pou rant dan 1443 sa lane la la. 1443 bann ane, azout ankor 13, parski nou lane inn koumanse kan linn bouze, linn al Madina, savedir 13 an inn pas dan Makka, azout ankor 13 ladan. Apepre lao 150 an, 1450 an ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini e inn gagn revelasion lor li. Kan ou get 13 an dan Makka, pa ena gro lalwa. Meaning kouma sink fwa swalat pa ti ankor ena. Se dernie lane, li fer Al-Isra wal Miraj, Allah pran li, amenn li lor enn vwayaz noktirn, depi Makka al Zerizalem, answit Miraj, lasansion, li monte, premie lesel, deziem lesel, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, setiem. Apre Sidratul Muntaha, Jibril alayhi salam kit li, li al zwenn avek Allah deryer enn parda, deryer enn baraz. Li gagn kado 50 swalat, ki ale vini, gran mersi Allah, bizin remersie boukou Allah subhanahu wa taala konsernan nou profet Mousa alayhi salam, parski li ki dir nou profet, non, to pep pa pou kapav. Non, mo kom pa'nn kapav, to pep pli pa pou kapav. Non, ale, 50, ale, vini, 40, 30, 20, 10, sink. Lor sink la, si Mousa alayhi salam dir li, e realite la, li la. Vre, Mousa alayhi salam inn koz vre. Sink swalat la, si Mousa alayhi salam dir li, non, to pep pa pou kapav. Re al dimande. Dir diminie ankor. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, non, mo gagn onte. 50 inn vinn sink, non, mo gagn onte. Samem ki, enn sal, dan riwayat, kan ou soz, enn lavwa tande dan lesiel, ki sa 50, sa sink swalat la ki pou fer, pou gagn rekonpans, kouma dir inn fer? 50. Subhanallah. Top promosion, ha. Sak swalat ki ou fer fard, ou gagn 10. Rekonpans 10. Aster si ou fer li an jamaat, miltiplie par 27 fwa. Aster si ou pe fer li dan Ramadan, ba, pa pou kapav. Matematik sot segonn. Allah swazir sa profet la, dan sa lane la. Aster kan nou get dan sa lane la, dan Larabi, dan lapeninsil arabik, nou ti dan Moyen Âge. Moyen Âge. Pena teknolozi, pena sivilizasion, pena boukou kiksoz pena la. Bizin dir preske a leta sovaz. Me kifer Allah swazir lapeninsil arabik e an partikilie Makka, Madina, pouki swazir sa profet la? Ena bann lezot sivilizasion boukou pli avanse sa lepok la. Lanpir Pers, lanpir Liran, boukou avanse. Pli gran sivilizasion dan sa lepok la, lanpir Romin. Dayer, Soura Ar-Rum dekrir nou bann lager de lanpir Romin. Me kifer Allah pa'nn swazir parmi bann knowledgeable people of that time? Kifer Allah pa'nn swazir enn pep ki ti deza avanse? Lerla ki pou arive? Lerla be pou dir, be non, be sa bann ti deza kone, bann ti deza bien avanse, korek. Be nou, nou pa koumsa. Non, pena pretex. Allah swazir pou avoy enn profet ummi. Ummi vedir pa konn lir, pa konn ekrir. Pa dir iletre, hein? Iletre ena enn lot move konotasion dan Moris. Pa dir iletre. Nou profet pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Me selman, taqwa, an term personaz, solidite mantal, solidite spiritiel, kan li'nn konn Allah, subhanallah. Allah swazir enn dimoun koumsa, nob, ki desandan de nou profet Ibrahim alayhi salam atraver profet Ismail alayhi salam, desandans direk sa, Banu Hashim. Swazir enn orfelin, savedir pa ti dan enn fami ki va dir kapav cater for him. So papa mor avan li ne, so mama mor 6 an apre, dada mor 2 an apre, so tchatcha Abu Talib ki grandi li. Savedir ou pa pou kapav dir, "Ah, yo, be mwa, mo enn orfelin, be li, li ti gagn tou li." Non, sa osi ou pa kapav dir. Tou retire la, sa pep la mem pa ti konn ekrir, pa ti konn lir, pou lamazorite. Parski kan inn ena lager, kan inn fer prizonie de ger, ki inn fer, kan bann la pa ti ena kas pou pey ranson, dir sa bann koufar, sa bann moushrik Kouraish la, ale montre 10 dimoun lir e ekrir, answit to ale. Samem to ranson. Samem to lapey pou to peye, pou liber twa la. Montre 10 dimoun lir e ekrir. Ou trouv tchatcha de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Hamza radiyallahu anhu, lao laz 50 an, 58 an, pe pran enn bout parsemin, enn bout papie, kot inn ekrir kelke verse Koran, e montre mwa, e montre mwa, e montre mwa, sa arete, li pe ale la. Montre mwa. 58 an. Pou pa dir ou tro vie. Pou pa dir ou tro vie pou aprann. Nou revinn a lesansiel ki nou'nn bliye dan nou din. Dan nou Koran ena komie soura? 114. Bien bon. Res avek mwa la. Dan 114 soura, pli gran soura ki kapav ena dan Koran, se enn de bann pli tipti, ki apele Ummul Kitab, Souratul Fatiha. Samem ki ou dir Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Malerezman, kan ou lir Soura Fatiha, mem Allah pe lir, pe reponn sak ayat ki ou pe lir, be pa gagn letan gagn sak ayat. Ou'nn fer sa set ayat, Sab'u Mathani la la, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ou'nn al pez frin lor Amin la ou. Samem ou Soura Fatiha. Samem ki li pa prodwir nanye dan nou. Parski Allah, ou pa donn letan mem. Ou pe fer koutim, fer lexersis lerin, leve, bese, bizin lir sa ou lir li, pli vit ki kapav. Dan sijda, olie Subhana Rabbiyal A'la. Ki ou ale ou? Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Allah pa bizin kantite li. Si mo donn ou enn ti gato koumsa, ki'nn prepare par enn chef avek bann ingredian ki swazi bien high. Avek mo donn ou enn madriye, enn bar madriye, ki koumadir si sa enn sek apre enn zour, mem ou kapav bat enn dimoun ou touy li. Si kapav ou morde, ou ledan kapav tas ladan. Me plito pa pou get kantite, be kifer ou fer Allah sibir sa avek ou? Ali pa fer nanye. Dan 114 soura, ena 113 ladan koumans par Bismillahir Rahmanir Rahim. Enn sel ladan, soura Tawba, soura 9, pa koumans par Bismillah. Si nou dir enn lozik, bann frer ek bann ser, si nou dir enn lozik, be ki premie verse ti bizin revele? Dir mwa, bann frer. Lozikman. 113 soura koumans par Bismillah. Lozikman, ki premie verse ti bizin revele? Bismillah. Lozikman, wi. Eski Bismillah inn et premie verse ki'nn revele? Non. Ki premie verse revele? Iqra. Lir, aprann, konpran. Apre Bismillah, Iqra bismikallazi khalaq. Lir. E kan pe trap Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Jibril bos li, ser li, dir li, "Iqra." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma ana biqari." Mo pa konn lir. Li dir, "Mo pa enn lekter, mo pa konn lir, mwa." Jibril alayhi salam rekabos li ankor. Pez li, li pe toufe. "Iqra." Li dir, "Ma ana biqari." Trwaziem fwa osi parey. Lor katriem fwa, telman Jibril alayhi salam inn ser li for, kot li dir, "Aster mo pou al mor, mo pou toufe." Lerla li dir, "Mal iqra?" Ki pou lir? Lerla revele la. Sink ayat. Sink premie ayat. اقرأ باسمك الذي خلق. Lir. Atraver sa premie verse la, Allah fer nou konpran ki li'nn desann sa lor enn profet ummi ki ni konn lir, ni konn ekrir, lor enn pep barbar ki ti pe lager, ti ena bann lager tribal ki ti kontigne de siek, de zane, de santenn dane, ki bann ki pe lager pa kone, ebe kifer pe lager. Non, be gran dimoun ti lager. Parey kouma dan nou kominote, ena dir, be kifer katam, ourous, maouloud? Pena dan Lislam. Kifer ena katam, ourous, maouloud? Non, be gran dimoun ti fer. Allah dir dan Koran, be si to gran dimoun ti fou, to fer mem. Allah ena avoy twa enn profet. Li fini dir twa ki bizin fer. To anvi donn dimoun pov manze? Wi, to gagn drwa. Me pa sa form ki pe fer li la. Pa sa fason ki pe fer li la. Allah ena avoy nou enn profet pou montre nou kouma bizin fer li. Alor, Allah avoy sa revelasion la lor enn profet ummi, ni konn lir, ni konn ekrir, lor enn pep ki ni konn lir, ni konn lir an lamazorite, e barbar, pena lalwa, zot pe lager, zot pa kone, apre sipa konbien santenn dane kifer pe lager, me zot res lager selman. Le prinsip reste bizin lager. E zot ti pe anter zot bann tifi vivan. Zot ti ena bann latant espesial pou bann prostitie. Si 10 dimoun inn gagn relasion avek sa prostitie la, e arive ki sa prostitie la ansint, alor fer enn tiraz osor par fles divinatwar. Savedir met enn fles lor enn ros, fer li vire, kouma li pwint lor, sipa lor nimero 9, li enn papa. Sa enn top ADN tou gagn bate, oh, la. Ou vinn papa par fles. Kalite pep sa, ki Allah inn swazir pou desann dernie revelasion. Pa anver Larabi, hein? Anver limanite. Allah fer sa bann dimoun la, bann vakabon, bann brital, bann ki ti pe anter zot tifi vivan, bann ti pe lager, ti pe touye san kone kifer pe lager. Pa ti ena okenn kiltir. Allah fer sa pep barbar la, avek a so latet enn profet ki ni konn lir, ni konn ekrir, vinn a la pwint de limanite. Ki azordi, trouve dan so lepok, a so lapoze, bann lanpir islamik, nou'nn konkerir ziska Lespagn, konkerir Lespagn, le sid Lafrans, lapeninsil arabik net, ziska Lazi, bann ki al Lasinn pou dir ou nou'nn ale, nou'nn gete avek nou lizie, ti ena tom, ziska ler ena tom bann sahaba dan Lasinn. Si dan Lasinn ena, dan Lenn bizin ena, dan Tayland bizin ena, dan Larisi bizin ena, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann khilafa ki vinn apre, bann lanpir ki vinn apre, zot inn anvwaye bann emiser partou dan lemond zis pou propaz Islam. Ki zordi dan nou ti Moris la la, dan nou ti Moris la, nou ena Islam. Kouma? Kouma enn pep barbar, sovaz, anter so prop tifi vivan, lager dan vid, pena okenn kiltir, brital, san okenn teknolozi, san okenn sivilizasion, kouma sa pep la inn elev li odsi de limanite, ki kan bann la rekonkerir Lespagn, zot kokin tou bann manuel de lamedsinn ki bann Arab, ki bann mizilman ti fer, kokin tou bann manuel matematik, sif 0, 1, tousala inn invante par bann mizilman, kokin bann manuel lastronomi, tou bann sians konsernan obzervasion dan lesiel, amenn sa dan Lerop, tradwir li an latin, e answit zot inn devlop li. Pou zordi, ou ena tou teknolozi ki ou trouve zordi la la, li baze dabor lor sa bann manuel ki bann mizilman, kan ti dan lobeisans Allah, kot Allah inn amenn zot, zot inn aprann, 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 e zot inn ariv lwin. Azordi, Kifer nou, mizilman dozordwi, nou deryer? Zame ou tann dir nou'nn invant enn computer. Zame ou tann dir nou'nn invant enn program, enn chips. Zame ou tann dir nou'nn invant enn laparey. Touletan, Lerop, Lamerik, Lasinn, Lakore, sa bann la pe invante la, dernie teknolozi. Nou, bred. Bred la, si pe dir boukou la. Bred la kapav fer bouyon, li, nou la, nanye pa kapav fer nou. Bann frer, e larezon ki fer, lasel rezon ki fer mizilman dozordwi lag behind, Allah inn donn enn liv ki apel Koran, ki koumans par Iqra. Lir. Mem pa dir Bismillah avan. Premie verse, Iqra. Samem kiksoz ki mizilman kite, inn abandone. Samem kiksoz ki mizilman demisione. Nou fer madrasa, nou ansegn nou bann zanfan. Nou ena lekol islamik, ansegn nou bann zanfan. Paran la li, ah wi, mo'nn avoy madrasa, top notch madrasa, mo avoy lekol islamik, top notch lekol islamik, selman zanfan la inn vinn traver. Be wi, li oblize vinn traver zanfan la. Mem donn li top notch profeser, top notch madrasa, top notch lekol islamik, me selman, kan li'nn ariv lakaz, laba bann la donn lansegnman, ki li lekol, ki li madrasa. Nou ansegn ou zanfan. Me si kan li manze, to pa dir li, "E beta, dir bismillah, beti, dir bismillah." Kan li pou rant dan twalet, lir to dwa. Kan li sot dan twalet, lir to dwa. Kan li pe sorti dan lakaz, bismillah, tawakkaltu ala Allah. Sa paran la ki fer sa swivi la. Si to pa fer li met an pratik konesans kot to'nn avoy li pou aprann, be lerla mem ki li vinn enn ti mons. Lerla mem ki sa mons la kapav pet alafigir, kan li exploz ar twa sa ti mons la, la to galoup ver masjid, bay, bay, mo dan difikilte, bay, mo nepli kapav, bay, mo'nn sesi, bay, mo'nn sela. Ou imazinn ou, zordi la lor zournal mo pe gete la lor Defi, 62% admision. 62% admision aktielman dan lopital, ladrog sintetik. Hein? Pa kanser, pa lafiev, pa Covid-19. Non, 62% admision toulezour dan lopital, ladrog sintetik. E si, kouma dir, fer enn ratio dan sa 62% la, konbien bann kominote ki ladan, konbien poursantaz, mo dir ou la ou 50% nou. La hawla wala quwwata illa billah. Azordi, nou Koran res lor nou tablet. Koran la ramas lapousier, vinn maternite, kankrela, lezar, zame nou anvi lir Koran. Allah desann sa Koran la lor Iqra. Mo pa tande Iqra. Mo pa konpran Iqra. Ou plito, mo pa deklar konpran. Parski si mo'nn deklar konpran, mo bizin laprann. Ve pa. Lamazorite ki pe fer sink fwa salat la, li mem pa konn soura Fatiha sof tradiksion. Li mem pa kone ki Allah pe reponn. Li mem pa sana, Subhanaka Allahumma. Li pa kone. O Allah, to pir, to pena defo. Wa bihamdika, tou louanz pou twa. Wa tabaraka smuka, to nom li et beni. Wa ta'ala jadduka, to grander li et exalte. Wa la ilaha ghayruk, e pena personn ki merit adorasion exsepte twa. Lintrodiksion avek Allah sa. Salat enn konversasion ant nou avek Allah. Nou pa kone. Nou pa anvi kone. Nou pa anvi al rod kone. E ou konpran atraver sa, lindiferans ki Shaytan inn anbobinn nou leker. E non, ta enn ti mizilman, to pous to ti bone, to gard to ti labarb, korek, to pous to ti, met enn ti sourma, met enn ti, kouma apele, aktar, korek, ta enn bon mizilman. Pe reve lizour. Met ou kart didantite avek ou lak de nesans kapav anter ou. Bann la kapav enn ti las depik ki rant dan kabard la. Parski dan realite ou pa mizilman. Arete, pa zwe avek Allah. Ou pe zwe avek Jannat, Jahannam. Pa zwe avek Allah. Bann paran bizin pran zot responsabilite. Aqulu qawli hadha. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Se sa nou premie khutba pou azordi. Astaghfirullah li wa lakum. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot, wa li sairil muslimin. من كل ذنب, e tou bann mizilman depi tou bann pese, فاستغفروه, osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn boukou, li ranpli avek pitie, e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn gid nou, finn gid nou leker ver al-Islam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Bann frer, mo pa le nou sorti la, mwa avek ou, ki nou pa pran enn rezolision pou nou al aprann. Tigit boukou, nou bizin nou an permanans lor sime aprann. E sa koze la pa enn koze dan vid sa. Aprann pena laz, e aprann zame fini. Ou kapav trouv enn dimoun graduate, pe dibout lor sa mimbar la, pe fer kozri, tansion ou krwar li'nn fini aprann li. Non. Tou bann ane ki ena. Ziska ou mor. Avek enn dimoun ki kitfwa pa konn lir, pa konn ekrir. Li'nn koz enn koze ar ou, ou al realiz enn bann zafer, kit sa, hein? Otan mo'nn aprann, zame mo'nn pans sa. Non. Sak dimoun, li enn diaman a leta brit. Swa ou gard li enn ros, kan ou get li pou enn ros. Enn diaman, kan ou get li a leta brit, li enn ros. Me si ou konn tay li, li vinn enn diaman par lord Allah subhanahu wa ta'ala, ki pou etinsele e pou fer ladmirasion de bann dimoun. Zordi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ki خير أمة, meyer kominote, أخرجت للناس, parmi limanite, se ummate Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me ummate Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa kapav pa anvi aprann, pa anvi lir Koran, pa anvi kone, be ki mo Rab inn dir mwa, ki mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir mwa, ki bann kitsoz rekomandasion li'nn fer mwa, kouma Rasoul sallam inn viv, kouma so bann konpagnon inn viv, kouma bann lanpir islamik inn evolie, ki bann nouvote, ki bann evolision, ki bann teknolozi inn amene. Li pa posib ki mo pa anvi kone. Li pa posib ki mo pa anvi kone kouma fer swalat, kouma fer rousal, kouma fer wouzou, ki kas rousal, ki kas wouzou. Subhanallah. Bann frer ek bann ser, sak paran pa gagn onte pou dir mo pa kone. Kan ti dir li lir, nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ti dir, mo pa kone. Pa kone pa enn problem. Problem, si ou gagn lokazion, ou gagn letan, ou gagn lasante, ou gagn pei kot pa pe gagn kout bol, kout bom, kout bal, ou pa aprann, kouma pou al reponn sa kot Allah? Aster kan ou pa kone, ou zanfan osi vinn jahil la, hein? Kan ou pa kone, kan ou pa fer swalat, tansion ou krwar zanfan la pa fer swalat la, hein? Kan ou, ou pe fime, pli sir ou zanfan pou fime, hein? E ferm labous, res trankil la, pa kalkile, mo'nn trouv twa sigaret. Li riy dan ou figir, te pe pa. Twem tann, twem tann kamaleon. Wi, lerla manz enn kalot ou kraz so figir, me li res ki ou enn kamaleon, wi, se. You set the example. Alor, zordi, napa demisione kom enn mizilman. Enn mizilman, li lor iqra. Tou ler, tou moman, sa enn mizilman. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann pese, nou bann mankman, bann febles. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ena raham, ena pitie lor nou bann malad, ena boukou bann frer, bann ser, atraver lemond, osi bien dan Moris, ki toulezour, toulezour, dimann dwa, dimann dwa, dimann dwa. Alor nou dimann dwa pou tou nou bann frer, nou bann gran dimoun, bann zenn, tou. La, la, alinstan, mo pe vini la, lor sime. Lor sime. Enn ser pe telefonn mwa, mo misie inn atake. Disan inn ranpli dan so servo. Ou pou al dibout lor mimbar, platform Allah. Fer zot tou, fer bann mizilman dimann drwa, sap mo misie. Zenn, anba 30 an. Anba 30 an, inn atake ant lavi ek lamor. La nou ena enn ser ankor, inn mor. Taler pou anonse pou fer so namaz zanaza dan landrwa isi mem. Selman bann frer, pa les lamor zwenn nou dan leta dezobeisans anver Allah. Pa les lamor zwenn nou dan leta nou pa pe fer swalat, nou pa pe lir Koran, nou pa lor sime ki nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn trase pou nou. Iqra. La dan ou leker, dimann Allah dwa. O Allah, met mwa lor sime Iqra. Inshallah, amin. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki li gid nou lor sime drwat, ki Allah subhanahu wa taala gagn raham, gagn pitie lor nou, ki Allah subhanahu wa taala ouver nou leker a la konpreansion de so din, fasilit bann malad, fasilit zot gerizon, e si Allah ena pou pran zot, ki Allah subhanahu wa taala fer zot pran zot dan enn bon fason, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki Allah subhanahu wa taala pardonn nou, pardonn nou bann pese, bann mankman, bann febles, ki li napa fer nou mor exsepte kouma li pe mansione dan Koran, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ki nou napa mor exsepte ki nou enn parfe mizilman, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki li fasilit nou sakrat lamor, ki Allah subhanahu wa taala li epargn nou kont azab kabr, elarzi nou kabar, met nour dan nou kabar, e ki Allah subhanahu wa taala li zwenn nou, parey kouma li rezwenn nou isi la, zwenn nou ansam avek nou lafami, ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. Amin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله. Pans Allah boukou. يذكركم, e Allah subhanahu wa taala li pou pans nou. وادعوه يستجب لكم, demann Allah subhanahu wa taala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر, e le rapel d'Allah subhanahu wa taala, se samem pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون, e Allah subhanahu wa taala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة, e nou diboute dan salat pou nou remersie nou.